No soy bueno para hablar de frente, así que, en resumen, solo espero que seas muy feliz. ¿Sabes? He vivido muchas cosas a tu lado, he sentido tantas emociones y he descubierto nuevos sentimientos dentro de mí. Tú has sido la experiencia más apasionada de mi vida. Parece muy poco tiempo, lo sé, pero a tu lado la vida se tornó intensamente hermosa. Y ahora lo extraño todo. Y ahora te extraño a ti. Dicen que el amor llega cuando menos te lo esperas. Y también dicen que el amor aparece donde menos buscas. Cuando tú y yo nos conocimos, jamás imaginé que llegaría a amarte tanto. Quizá me tomaste desprevenido. O tal vez mi corazón siempre estuvo esperando por ti. No lo sé. Pero me gusta imaginar que nuestro encuentro se dio por una razón, la mejor de todas las razones. ¿Recuerdas nuestros días juntos? Aquellos días donde el tiempo volaba y lo veíamos pasar a través de la ventana. ¿Recuerdas el día que nos enamoramos? Pues aquel día entendí que mi vida ya no sería la misma. Aún tengo claro ese recuerdo. Todo estaba en silencio. Y había llegado el momento de decir hasta mañana. Entonces ocurrió. Unos segundos antes de que te fueras, quise robarte un beso. Sabía que eso haría de un día normal, un día inolvidable. Y entonces me acerqué, temblando y con el corazón a punto de salirse de mi pecho. Cerré los ojos y sentí como tus labios se abrían delicadamente. Unos segundos después, me trasladé al cielo y conocí el paraíso. Cada vez que recuerdo cómo ocurrió, mi corazón vuelve a estallar de emoción. Luego viene la calma y posteriormente regresa el dolor que me causa tu melancolía. Es un dolor que no lastima, pero es un dolor que arranca suspiros y me incita a llorar porque me gustaba estar cerca de ti. Y porque tristemente, nunca volví a ser el mismo, ni volví a sentir un sentimiento tan fuerte en toda mi vida. Espero que seas muy feliz. Me encantó verte, aunque tú ni siquiera notaste que estaba ahí. Te queda de maravilla ese vestido gris, y creo que deberías volver a sonreír más. Y si te preguntas que si aún te extraño, pues te extraño, y de lo único que me arrepiento es de no haber expresado eso en el momento correcto.